cyntaf dwi eisiau gwneud ydy'r rhannu chi fewn i grwpiau. I'd like to split you into groups. Mae'n ngharad y rhannu'r dosbarth i weithio mewn grwpiau iaith gan roi'r siaradwyr Cymraeg i weithio gyda'i gilydd. Galluogau hyn iddynt weithio ar y dasg trafod yn ei dewis iaith, sef y Gymraeg. Julie, os allwch chi gweithio hefo Francis a Sophie. Okay, so you two will be working with Julie. Liz, os wnewch chi weithio hefo... Yn dilyn hyn, mae hi'n cyflwyno tasg creu rhestr wirio dwyieitho ac yn creu grwpiau dwyieithog gan ei roi o leia un siaradwr Cymraeg ym mhob grŵp. Cyd-destun y dasg yma yw y bydd y rhestr wirio yn cael ei arddangos ar wal y dosbarth ac felly mae angen iddo fod yn ddwyieithog.